Bueno, nos a vota voor, como quiera cu Raad van Advies ta un organo halto di Estado y cu ta tin un trabou specifico pa haci, no tin mucho politiek pa haci nan. Y loke bo ta mira, lamentablemente, cu e reunion aki a cambia den un reunion pa atende cu formacion di gobierno, cu screening y atakenan contra di e presidente di Raad van Advies. E presidente di Raad van Advies tin un rol hopi chikito di hunga pa loke ta trata e formador, dus e ta haci e peticion pa e screening cuminsa tuma lugar pa e formador di gobierno y e ta e informacion cu ta bini pa e voorzitter di Raad van Advies, e ta manda e informacion tambe pa gouverneur y despues di esey nan ta neem e informacion aki door y basa riba esey ta determina si por ehempel e formador mes lo por bira minister. Tur e otro ministersnan e informacion di nan ta bay den proceso di di formacion cerca e formador. Anto lamentablemente y y bo sa mi ta mira señor Cruz den caso di Andy pa ta parse e no a kibra un kopi nunca. Anto e ta esun ku ta bin vocifera ku e proceso ki lo ta un proceso ku tin corupcion den dje ku mi ke lastra e e e voorzitter di Raad van Advies. Mi ta ku e hopi lamentabel pasobra ku ke bo kuminsá dje awor ki kaba krea duda ku e proceso di screening lo no a bai bon. E proceso di screening a bira mas amplio ke ta den pasado. Den pasado ta tin hendenan ku a screen nan mesun famianan. Anto bo sa mester puntra e mes kon por ta ku boso na mei ku a screen boso mesun famia. Bo sa mester tende e e minister presidente demisionario ta bisa ku si ora ku e informashonnan drenta e tin ku bai analisá nan, studia nan, papia ku e persona. Solamente si drenta informashonnan dudoso riba bo ta bai tin kombersashonnan i i i nan mester bai papia ku bo. Mi ta suponé ku ora ku e ta atmití ku ta tin e kosnan e pasa ora ku e ta ta formador. Pasobra ami a wòrdu screen dos biaha pa bira minister i nunka mi hiba ningun kombersashon ku formador riba nan pasobra tur kos a drenta gewoon konforme Lei no ta tin nada afwijken, dus no ta tin ningun kombersashon a tuma lugar. Kimen e ta bisa awor ki ta divulgando kiko a pasa bou di su periodo. Pero ora mi bin tende ku bosnan awor ki krea duda denter e proseso, siendo ku no tin nada na e momento kinan na informashon ku tin ku duna e impreshon ku tin algo robes tuma lugar, mi ta hasi hopi lamentabel. E reunion di awe ta pa trata presupuesto i Raad van Advies tur hende ta di akuerdo ku e presupuesto. E reunion ki por a bai ainda mas lihé ke esaki a bai. Pero no mester bai hasi politik, mester kere dura den nos sistema. Anto despues ku e mesun palabra den bisa no mester no polisá e sistema, no mester krea duda, pero kiko bos ta hasi? Netamente krea duda. Ora ta trata di bosnan, bosnan por skrin bosnan meun famianan onder ons hasi ku boso ke, I ora ku ta trata di otro hende ku ta wòrdu gestrin, bo sibi trese awor ku no un persona lo ta lo ta testigo di bruid di un otro hende, anto esei ta hasi ku no ta íntegro. Mi ta kore sumamente lamentabel ku ta esei ta direkshon ku nos ta bai, pero mi ta kere esaki ta preparashon di e oposishon ku e partido mep lo ta bai pensa di usa, pero mi ta kere ku kada bes ku nan skupi na alto ta kai den nan kara i kada bes ku nan bai buska pa wak splinter den wowo di otro hende ta mira e bal ki ta tapa henter nan kara. I esei ta loke nos por a mira den e ultimo fin di siman ta, Mister Dowers, ku riba retnan sosial ta un pagina ta keda fomentá ku tal no a pasa screening, tal no a pasa screening, tal hende tin algun duda. E siman aki Andy Cruz a habri ku e retorika di lokual tabata algun donashon ku a kai riba fundashon di algun integrante di avp. Esaki ta nan narrativa. Sí, sí, mi ta kere ku esaki ta ora bo ta den desesperashon, pasobra ku bo sa ku lo yega un momento ku e lo bin klaridat riba tur loke bo mes a hasi, lo bini informashon pafó di kuantu kos bo mes a hasi den pasado i ora ku bo tin asina tantu segun mi manteka riba bo kabes bo no mester bai den solo. Anto bo ta mira kendenan aki seta ta basha fe nan kurpa tur kaminda pasobra ku e manteka ta smelt i hustamente esunnan ku ta hasi tur e maldatnan ta esnan ku ke papia. Pasobra bo ta puntra bo mes e ora ki dul bo tin, bo ke pa Desviá pueblo pa mira den bo mesun direkshon? Laga nos ta hopi duidelik. Un hende ta bai pa un screening i e persona akinan asta si un hende bai un screening e por bisa tene boso kiko mi mes tambe por bisa ku mi no ke bira minister. Pero e informashonnan ku drenta si nan ta di tal indole ku bo no por bira minister e ora ei lo no bira minister tampoko bou di nos gobierno en todo kaso. Awor si abo van tevoren kaba ke kuminsa krea duda ke bo ke kuminsa lansa kos brua hende anto bo ta mira ku bo sa traha boso mesun fake accountnan bo sa paga hende. Sa tin ta hendenan ku ta ora pagá dor di plaka di pueblo pa duna mal informashon en misinformashon na e komunidat. E kosnan aki eigenlijk lo mester segun mi ora investigá tambe pasobra si un hende den su tempu liber ke plama misinformation mi ta kere ku e no ta bon i por ta mester mester wòrdu denunsiá pero ora ku un gobièrnu dus tin un estado mes ta paga pa duna mal informashon den pueblo nos ta e ora ei bes ta kibra òf zag na e pilarnan importante di e demokrasia di un pais tambe. Di kon leu ku señor Dowers sa tur kos ta bon ku e screening? Bon, e proceso di screening mi tin un duda riba dje. Mi no sa e contenido pasobra mi no mag di sa e contenido di e screening, pero e proceso cu tin caminda cu den ley ta regla cu Procurador General tin cu haci cierto duna cierto informacion, Veiligheidsdienst tin cu levera cierto informacion, bo tin cu haci un drug test. Mi ken tur e tipo di cosnan ey ta informacionnan cu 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 e ta regla den ley, mi con ta bay bon. Por ehempel mi a bay haci un drug test. Ora mi bo tin ku hasi drug test einan bo ta mira resultado. Ami no tin bay duda pasobra ami nunka mi bida no usa droga. Bo ta komand'é pero mi ta sigur ku tin sierto hendenan ku si ku ta ta minister i ku ta ta parlamentario kinan ku nos tur sa ku nan ta usa droga. Bo mi ke men what is the big discussion? Kiko bos kiko bos ke tres padilanti? Ku bosnan ta mas integro mas desente ku tur otro hende? Not the case nos tur sa esei. Entonces mi ta puntra mi mes anto mi ta tene pa mi a bisa si e hendenan ku anos a atendé kuné den tempu awor a eligi dor di pueblo. Awor ta ken den momento aki Ku den e proseso di screen no a wòrdu eligi dor di pueblo. E kriteria ora ta trata di un screen di minister no ta importante si bo wòrdu eligi dor di pueblo òf no, pasobra pueblo no a eligi bo pa bira minister, pueblo a eligi bo pa bai den parlamento. Pueblo, parlamento por disidí ku nan ke nombra un hende totalmente diferente ku no ta ni ku a bai riba niun lista polítiko. E tin ku pasa mesun screening ku un hende ku a wòrdu eligi, pero no tin niun diferensia. Bo ke bin ora ta trata nogmals, ta trata di otro hende, bo ke hasi komo si fuera ku e hendenan ei boso mag di lastra nan, Pero hasta boso tin bisa kiden ku ya, pero eigenlijk boso mester nada bisa over di nos, pasobra ku nos a wòrdu eligi dor di pueblo. Tur hende ku a wòrdu.